Situ Bondo itu hai anu wibawa benar orang tak sidin tak ulama besar di Situ Bondo. Kayak saat itu bom aja berubah jadi semangka. Karamat sidin. Belanda membom pesantren sidin. Ajar kayak asal, ajar anak murid. Kiai, bom. Tidak ada cong sidin. Semangka sidin. Bom turun, ada meledak, harau buah semangka sampai ke tanah. Belahi santri makan ibuhannya. Bingung walanda napa kada meledak. Timbai pulang bom kiai semangka cong jasiden semangka pulang jadinya keramat sidin tak kan. Presiden Soeharto biasa minta pendapat dengan kiai-kiai besar seperti beliau. B.J. Habibie banyak juga toh para kalau ulama. Gus Dur tuh sidin jadi ulama seikungan Gus Dur tuh gitu aja kok repot juga sudah. Pandiran orang tasawuf kita mengkada tasawuf pada kauha pandir kita kita repot terus sidin gitu aja kok repot. Banyak anu apa gegayaan Gus Dur tuh luar biasa banyak mana gegayaan sidin pintar super pintar cerdas benar kayak sidin kan kayak Hasyim Asy'ari pintar alim wali. Abah Sidin Menteri Agama pertama di Indonesia, Kiai Wahid Hasyim, pintar, soleh, alim. Gus Dur, anaknya Kiai Haji Abdurrahman Wahid nih, anaknya Kiai Wahid Hasyim, cucunya Kiai Hasyim Asy'ari, super pintar, pintar benar. Jadi jar Habib Abdurrahman bil Fiqih, Gus Dur itu kedudukan Sidin makomnya wali majzub, jadi aneh kalau kelakuan Gus Dur tak? Aneh menghadapi masyarakat ya nang di TV telete salah war handap baju kaos baya waktu sidin dilengserkan bang tuh dilengserkan sidin menghadapi masyarakat baju kaos salah war handap banyak namanya batik bomboh aja orang alim ngapa salah war handap. Nah apa jawaban Gus Dur singkat aja aku aja Gus Dur asalnya bebaju kepresidenan saat itu karena aku diampihi jadi presiden ku pacul nang tak tinggal baju lapisanku lawan salawar dalam nginto itu lagi ku bawa jaka aku Gus Dur keluar pakai baju presiden itu nang demo tuh sah kantor MPR tuh hancurkan buatnya karena artinya mun Gus Dur tetap berbaju presiden bahasa para pendemo Gus Dur tidak terima dilengserkan hancur gedung tuh tapi Gus Dur ku pacul artinya aku terima dilengserkan tidak terjadilah pertumpahan darah. Orang hanya mengerti Mbah Gus Dur mati. Lagi Gus Dur hidup palapau menyembati. Padahal sidin wali. Biar di Jawa itu ada orang rumah kebakaran di Liong. Ulama adalah pewaris para nabi. Bahkan menempati makom seperti nabi. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ulama'u ummati ujuri barisnya lah ummati ulama'u ummati ka'ambiya'i bani Israel artinya ulama dari umatku seperti nabi-nabi Bani Israel. Jadi jarsidin kedudukan orang alim itu menempati kedudukan nabi bukan si alim tuh jadi nabi kada maksudnya dari kemiripan diberi ilmu oleh Allah. Nabi-nabi itu kan berataan diberi ilmu oleh Allah. Imbah itu ada tugas ulama ini kan ada tugas karena tugasnya berdakwah. Nabi dan Rasul pun kayak itu karena tugasnya berdakwah. Kalau kita melihat hadis Nabi ini tadi ulama ummati ka anbiya ibni Israel kedudukan orang alim di kalangan umatku ujar Nabi itu nangkaya kedudukan nabi-nabi di Bani Israel. Nyabuhan Bani Israel itu pian jangkauannya kada luas sakalumpukan benua buhannya aja di daerah Syam, Syria, daerah nang Palestina sekitaran situ bang
Dan nabi-nabi bahari itu diutus oleh Allah tidak untuk seluruh manusia. Itu bedanya nabi-nabi bahari dengan nabi kita Muhammad. Kalau nabi kita Muhammad tugasnya nih untuk seluruh alam. Orang manapun bila sudah datang Nabi Muhammad wajib beriman dengan Nabi Muhammad. Kalau nabi-nabi yang lain lingkup di mana sidin diutus, situ aja. Dakwah di luar sana kada kewajiban sidin. Jika misalnya nabi itu diutus di Anjir lawan Kapuas, inya kakak luar kada wajib, karena tugasnya sidin di Kapuas lawan di Anjir. Itu nabi-nabi bahari. Nah lain kayak Nabi Muhammad, ampun Nabi Muhammad orang Anjir kah, orang Kapuas kah, orang Kalua kah, Afrika kah, Amerika kah, mana kah, semuaan wajib mengimani kepada Nabi Muhammad. Itu bedanya. Nah makanya jar Nabi tadi kedudukan ulama di kalangan umat itu nang kaya nabi-nabi di kalangan Bani Israel. Nah, artinya lingkup dakwahnya itu kada luas benar kaitannya. Itulah kemiripan antara nabi-nabi dengan orang alim. Dan sabdanya lagi, asy-syaikhu fi qaumihi kan nabiyyi fi ummatihi. Artinya ahlul ilmi wal hikmah. Ahlul ilmi wal hikmah artinya orang yang memiliki ilmu dan hikmah. Hikmah itu ya ilmu juga bang dalamnya, cuman hikmah itu lebih daripada ilmu. Bisa dikatakan hikmah itu kayak ilmu laduni masuk, atau hikmah itu dikatakan ilmu na orang lain kada dapat kita dapat, itu hikmah haramnya. Nang hikmah ini kada berataan orang dapat, kada berataan kawan memaham kayak itu. Ahlul ilmi wal hikmah pada kaumnya seperti nabi pada umatnya. Nah inilah kedudukan orang alim. Berkata Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala. Hasanul Basri ini sayyidut tabi'in, pimpinannya bubuhan tabi'in. Siapa tuh tabi'in? Orang nang kabawah pada para sahabat. Tabi'in ngarannya. Tabi'in ini kada sawat tatamu nabi, kada sawat. Amun sahabat beiman plus tatamu lawan nabi, itu ngarannya sahabat. Amunnya beiman tapi kada tatamu, hidupnya setelah sahabat ngarannya tabi'in. Atau hidup di zaman nabi, beiman lawan nabi tapi kada suah tatamu nabi, maka orang itu digolongkan golongan tabi'in, lain sahabat. Contohnya siapa ya? Nah hidup zaman nabi tapi kada tatamu nabi tapi orangnya beiman. Uwais Al-Qarani. Uwais Al-Qarani itu, Qaran itu kan daerah Irak. Inya beiman tapi kada suah tatamu nabi. Gara-garanya inya kada suah tatamu nabi karena sidin baharaguan umah nang sangat tuha di rumah. Tuha bener umane. Makan disuapi, bahira dibasuhi, kamana-mana diangkat. Karena isidin babakti lawan kuitan, akhirnya kada sempat menemui nabi tapi percaya lawan nabi. Padahal hidupnya di zaman sahabat tapi kada suah tatamu nabi, maka digolongkan jadi tabi'in. Tapi hebatnya Uwais Al-Qarani apa? Nabi Muhammad pun sebelum beliau wafat berpesan kepada Sayyidina Umar, ikam marai bilanya tatamu lawan orang bangaran Uwais Al-Qarani minta doa lawan inya. Padahal kada suah orang tu tatamu lawan nabi tapi mulia benar Uwais Al-Qarani. Kenapa kemuliaannya itu? Beiman plus berbakti benar lawan kuitan. Itu Uwais Al-Qarani. Ada nang sidin berniat kuitan tuha hendak diandak di panti jompo. Ada anak boleh kau maharago kuitan, timbul kuitan diantar ke panti jompo. Bah nyata ketulahan. Saurang bahari datang di mana jika kuitan kadang gaduh. Sako jadi anak binjai, diam di buah pohon binjai guring, atau jadi anak kariwaya. Jika kuitan kadang gaduh, lapah sidin gaduh sekali ganal udah tuha, harau kuitan diantaranya kapan dijumpo. Dunia yang
dijadikan patokan orang wayah ini tentang teknologi dan ilmu pengetahuan, itu ternyata nang dijadikan rujukan kan Inggris, Amerika, daerah Inggris saja misalnya. Kita ini kan banyak kayak memuji-muji Inggris dan lain-lain gitu. Padahal ternyata di daerah Inggris sana, kalau tidak khilaf ada namanya daerah Britania. Adalah salah. Britania di Inggris itu adalah jet Britania. Mungkin ada salah daerah situ aja. Daerah situ tuh sambatannya orangnya berpengetahuan, pintar-pintar masalah dunia. Tapi bila kuitannya masih hidup dalam keadaan tuha, antarnya tuh kapan dijumpo. Itulah nama aku pintar. Mun di wadah kita ngin tuh biar pintar, tapi mantar kuitan kasih tuh ungol. Jujuran ungol itu kadanya kada pintar bang ungol. Padahal kita mengagumi kecanggihan teknologi di negara mereka, kepintaran orang-orang di sana, tapi mereka tidak punya akhlak kepada orang tua. Bila sudah tua, antarnya ke panti jompo. Naudzubillah min dzalik. Jadi Uwais Al-Qarani itu termasuk golongan tabi'in namanya. Siapa pimpinan tabi'in? Al-Imam Hasan Al-Basri, Hasanul Basri, Hasan Al-Basri. Napa ujar sidin? Laulal ulama'u lasaran nasu kal bahaimi la yadruna kaifa ya'buduna wala kaifa yankihuna. Artinya, seandainya ulama tiada ada, niscaya manusia seperti binatang, tiada tahu mereka cara ibadat dan cara nikah. Jar Imam Hasanul Basri, jaka tuan guru kada aja siden nusiane kayak binatang. Jakanya orang alim kada menyampaikan ilmunya, apa beda praktek kita hidup lawan warik? Apa bedanya praktek hidup manusia lawan itik? Apa bedanya praktek hidup manusia lawan anjing, babi dan lain-lain? Kalau kadada ilmu nang disampaikan oleh orang alim, barakat ilmu dari tuan guru inilah kita tahu, oh nang ini halal, ini haram. Oh nang ini sah, ini batal. Oh ini boleh, ini kada. Tahu kita jadinya. Oh bila lawan bibinian nih kada nikah, kada boleh, belum bagatukan. Kada boleh, belum berhubungan macam-macam itu dan ini haram, zina ngaramnya. Ulama menyampaikan nginto, dan si ulama ini menyampaikan dengan bahasa masyarakat setempat. Nang disampaikan sidin isi Al-Quran, isi hadis nang berbahasa Arab, disampaikan lawan kita dengan bahasa nang kawa dipaham oleh kita. Lalu kita mengerti, oh zina hukumnya haram. Di mana tahu itu ada orang alim? Misalkan, aku tahu di Quran guru aja. Paham gerang bahasa Al-Quran. Si tuan guru inilah nang mengerti tarjamahnya, mengerti tafsirnya, lalu sidin menyampaikan ke masyarakat, masyarakat menyimpulkan akhirnya tahu, oh bezina itu haram. Boleh hai bebas lawan bibinian, mun sudah nikah, akhirnya kan tahu. Nah, kayak ini, jakanya kadada nang maatur gitu, tulin kayak binatang. Siapa nang kuat, itu nang berkuasa. Ada tahu pahomaan orang, kada tahu kabun orang, ambil. Bila dapat nimpas mati orangnya pun kita. Apa bedanya lawan harimau? Apa bedanya lawan singa? Bila dapat merabut perbatasan jadi wilayahnya. Apa bedanya? Mungkin ada hukum ulama. Mungkin ada si ulama yang menyampaikan. Apa bedanya lawan hayam? Hayam itu bilanya nihat hayam bini atau itik. Nihat itik bini, sasahnya kada tahu diijab kabul. Udah tahu itik inya naksir, buka, nah buka, itik laki menyasah, kak, itik bini, itik laki di atas. Tahu lahnya hukum halal haram, ada, karena inya itik. Coba manusia mengada tahu hukum zina, melihat binian asan asir tangkap tunggang. Kan bayangkan dunia seperti itu. Di dunia manusia mengada ada hukum kayak gitu, apa yang terjadi? Jangan-jangan bini kita pun orang naksir tangkap orang. Ada tahu tengah aspal tunggang orang, tapi karena ada hukum yang disampaikan tuan guru, akhirnya hidup itu jadi aman, damai, nyaman, tenang. Ada
ada pelindung istilahnya. Nah itu barakat ilmunya orang alim. Lalu jarsidin jakanya kadada tuan guru, kayak apa kita hendak tahu cara beribadat? Napa caranya berwudu? Napa caranya sembahyang? Napa? Jar Allah Ta'ala sembahyang oi. Jaka misalnya tah. Oh sembahyangan. Sembahyang tuh suruhannya, gawiannya kayak apa? Ujar Nabi sallu kama ra'aitumuni usalli, sembahyanglah kalian sebagaimana kalian melihat aku sembahyang. Sahabat meniru sembahyang Nabi, sahabat mengajarkan ke tabi'in. Tabi'in meniru sembahyang sahabat, tabi'in ini mengajarkan ke bawahnya lagi ke tabi'ut tabi'in. Ditiru pulang cara sembahyang, diulahkan dalam buku, diulahkan kitab, tuan guru membacakan ke masyarakat. Nah kayak ini caranya baca mengangkat takbir, kayak ini caranya baca Fatihah, kayak ini caranya rukuk, kayak ini i'tidal, kayak ini sujud. Akhirnya kita paham. Tuan guru tuh ampun gawian itu, ulama tuh ampun gawian nyampaikan itu. Nah macam-macam ibadat kita kada tahu, mun tuan guru kada ada. Masalah puasa kada mangarti, takoni orang berapa jurang membatalkan puasa? 3 aja. Makan, nginum, berokok. Berarti batutoi 2 bini pembulih lah. Kada apa-apa aja nya. Han, Allah kok. Jakanya kada tuan guru tuh menjelaskan, kada mengerti kita. Kada mengerti masalah hukum. Berzakat, saya ada ngerti juga. Masalah haji, masalah umroh kayak apa? Bisa kada mengerti juga. Jangan-jangan ada ilmu tuan guru tadi. Semua ibadat kita tidak akan mengerti. Termasuk mengganalakan pahala dalam masjid nih. Munnya kada ulama nyampaikan ilmunya, kita kada ngerti cara mengganalakan pahala. Ya Nabi yang hadir dalam masjid nih, berniat i'tikaf kada? Yang belum niat silahkan niat dari sekarang. Sunnah bila masuk masjid berniat i'tikaf. Hukum asalnya i'tikaf dalam masjid adalah sunnat. Tapi amun kita tahu ilmunya nang sunnat itu kawa 70 kali lipat ganalnya. Diapai? Dihelah. Helah itu artinya siasat untuk menggandakan pahala. Ya, apa caranya? I'tikaf nang sunnat itu diulah nazar. Nah di luar masjid tuh berucap, aku belajar i'tikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Berarti pian benazar. Masuk pian ke masjid, bayari nazar pian. Langsung bayar masuk masjid, baca doa, batis kanan, langsung pian berniat dalam hati. Sahajaku i'tikaf dalam ini masjid yang dinazarkan tadi fardu karena Allah Ta'ala. Berarti kita dapat pahala fardu. Satu fardu bisa disamai 70 kali sunnat. 70 kali pian be'iktikaf di masjid ini hanya kawa menyamai sekali orang be'iktikaf wajib dalam masjid ini. Kan mun ulama kada nyampaikan, mana tahu caranya. Dia tahu ditehu deh. Ditehu deh. Orang mana ditehu deh. Ditehu deh. Tahu deh ditehu. Kada tahu tuh ditihu jadinya. Amun ulun tadi masuk ulun belajar di luar. Jadi ulun i'tikaf di masjid ini pahala wajib ulun dapat. Pian nah udah dalam masjid kenapa lagi belajar? Hendak belajar keluar. Kain aja bahasa. Nah, ini timbul keluaran bujuru bedetaan keluaran. Luput pulang lawan adab nuntut ilmu. Nang kaina atau maksudnya bila tak keluar pada masjid, di luar masjid itu belajar pian. Masuk ke dalam masjid, bayari nazar tadi, dapat pahala wajib i'tikafnya, dapat pahala wajib. Nah tuh ulama, ilmu dari ulama tuh penting kita serap, penting kita ambil supaya kita nih hidup jangan balalawasan kada tahu. Istilah kasarnya jangan balalawasan bungol. Nah hidup itu harus tahu kita. Jakanya kada ada ulama kayak apa kita nih tahu hukum nikah. Dah tahu apa nang maulah nikah itu sah, apa nang maulah nikah itu batal. Timbul kena jadi walid. Adalah pian malahan film walid. Kalau kalian berzikir nanti bayangkan muka walid. Ya. Macam mana tengok muka walid? Si walid.
Walid itu bisa nikah batin. Bilajarnya inya handakwan bibinian, nikah batin inya. Nikah batin tuh bawali kada, basaksi kada, berduaan aja dalam kamar, nikah batin. Berhubungan nikahnya nikah batin, berhubungannya nyata. Napa kisah? Halal aja ya. Ayo, mun kada ada ulama ya Pak, timbul kita tak turutin kayak itu juga. Na'udzubillahi min dzalik. Bezina jadinya. Tapi karena ada ulama nama atur, oh, ini siapa walinya? Dicek dulu. Oh, abah kandungnya ada. Abahnya nang berhak mawali ya kan? Abahnya kada ada, kainya karena nang berdua nih dalam hukum nikah namanya wali mujbir. Tahu lebih arti mujbir? Mujbir itu boleh memaksakan kehendak. Anak binian bujang boleh dipaksa sidin kawin, kam kawin wan si ano. Berdua nih berhak memaksa karena sidin bisi kuasa. Wali mujbir abah lawan kai. Namunnya abah wan kai kadada turun kadang sanak kena walinya, dang sanak saabah sauma. Mun kadada jua turun kadang sanak saabah. Turun kadang sanak saabah. Lain dang sanak sauma lah, sauma kadawa karena wali itu berarti jalur lalaki. Kadawa jalur jalur umma. Ada aja mamarinanya aja. Jurang siapa? Sanak umanya mau pang. Ada mau jadi wali. Wali itu jalurnya lakian berarti wali nikah maksudnya lah. Karena kawa asal-asalan nih toh. Kawa asal-asalan. Saksi 2 orang paling kada, itu pun dicari nang adil saksinya. Orang nih adil kada. Mun orang nih ahli maksiat jangan diulah saksi nikah. Kau jahakon kayak jadi saksi aku nikah. Orangnya sembahyang aja kada. Suruh jadi saksi nikah lah. Bahapal. Aku kawannya aja. Anjalin bah datang di komplek tadi ya menutui lahong aja. Kada apa-apa aja. Langsung jadi saksi nikah dulu sini. Aku udah kawin aja. Sama hungangannya ngarannya. Kada kawa asal-asalan. Barat loh orang jadi saksi itu. Ada kegembangan. Ijab kabul pulang. Ada aturannya. Kalau beijab kabul, mun si walinya kada kawa menikahkan, boleh bawakil. Ada taukilnya lawan si tukang nikahkan. Guru Yanur, pian ulun wakili dan ulun izini menikahkan dan mengawinakan anak ulun. Nang bangaran si Ano dengan seorang lalaki nang bangaran si Ano dengan maharnya sa Ano. Ulun tarima, ulun berhak nikahkan karena sudah dapat izin. Nah, lo ulun nikahkan. Nah, ada aturan kalau ada mau apa asal-asalan. Ada jujuran, ada aturannya lah kayak itu nah. Nikah tapi biniannya jangan kada bejujuran lah. Bejujuran pian. Amun kawa jujuran itu dasar nang berharga bandanya. Jangan jujuran itu saparangkat mungkana lawan tasbih. Umay, ada kau dijual. Jujuran tuh bagus, duit kah, amas kah? Lah, jujuran biniannya dengarin hendak kawin. Jujuran tuh duit, mintawan calon laki nih. Lawan amas kah? Nang berharga, nang sekira-kira di kemudian hari itu kawa jadi bekal. Kenapa? Rancak ulun sampaikan, duit jujuran itu jer ulama kita padilatnya ada 2. Dengari binian lah. Duit jujuran itu padilatnya ada 2. 1, duit itu berberkat untuk berusaha. Bila laki berusaha jatuh bangun, berusaha bangkrut, berusaha gulung tikar, berusaha gulung hambal, berusaha gulung karpet, berarti anta gulung. Berusaha jatuh, berusaha jatuh, berusaha jatuh. Coba pang bemodal bahasa dari duit modal itu dibuati sapalih duit jujuran. Pian buai bakorinah mau unjukkan laki jaka bemodal nih lah berjualan apa misalnya 20 juta bemodal. Nah yang pian semalam menjujur ulun 40 juta misal tuh ada lagi duit jujuran sisa 20. Ini pian duit ada kalau 10 juta yang duit jujuran masukkan. Ujar guru tuh berberkat benar. Ingatakan aja pian, bila duit jujuran tak masuk dalam modal beusahanya laki,
usahanya capat naik daun, bahkan capat sampai ke pucuk. Jujuran itu keberkahan duit, jujuran keberkahan duit mahar tuh kada main-main, lakas menaikakan rezeki laki. Nah itu makanya bila kawin tuh duit atau emas ini kada aku mayu ai mukana kawai nukar kaina mukana to ulun kada nang artinya menyembati orang jujuran mukana, maksud ulun carilah yang lebih berharga dan bermanfaat. Berharga juga mukana to cuma maksud ulun tuh tambahannya aja gin duit neyanya tak jujuran tak. Nang kedua, padilat duit jujuran itu bila laki karena penyakit manahon, berarti penyakitnya sulit diobati. Ujar Nabi likulli da'in dawaun, setiap penyakit ada obatnya. Tapi laki ini berobat kada ampe-ampe. Bawa ke dokter kada ampe, bahkan bawa sampai ke Malaysia kada ampe. Tatap garing. Bawa ke tatamba kampung tatap kada ampe, bawa ke macam-macam kada ampe. Ujar orang untal ini untal tarus, jar orang taguk ini taguk tarus kada ampe-ampe. Coba pang diobati lawan duit jujuran. Maksudnya kayak apa guru? Duit jujurannya diuntal lawan sahang kayak itu kah? Ada maksudnya duit jujuran itu nah dibawa obat. Oh jurang laki pian obatnya nang ini tukar aja obat itu tapi bayarinya pakai duit jujuran. Maka insya Allah aja ulama keberkahan duit jujuran itu tadi akan menyembuhkan penyakit si laki. Beberkat lo kok. Nah makanya duit jujuran tuh. Nah cuman pulang nang hari pulang talingan jujuran nang paling beberkat itu nang kada tapi larang ngetakan nang hari talinga. Jangan sampai cinta tidak bersatu gara-gara terhalang uang mahar yang sangat tinggi. Kasian inya bahandakan badu dua kada taparukoy gara-garanya tak sulisih 1.000 aja. 1.000 aja tak sulisihnya. Tiga calon mintuha tak. Berapa jabahnya lakiannya? Di sini ya orang kampung 30 pang. Kawaka lagi kurang, kawai 1.000 ya. Oh my. Berarti berapa tak? 29.999 tiga mintuhan itu. Ujar lakiannya kami nilai orang sugih. Kami ini orang seadanya. Amunnya mau artinya nah. Kami kadapang artinya mau menganggap pian rendah atau apa. Kami ini salawi mampu mun 30 kada mampu. Ada ngelolah jako berunding menumanya. Oh my, abahnya berunding menumanya. Menggami lawan nyambini. Salawe aja. Ya apa omong ngelaran 5 juta. Tahu kah? Ini nyambini ini pulang. Karasih aja 30. Mau hendak anak kita 30. Kawa-kawa kada-kada nggak ada kawa. Suruh boleh. Oh my. Sadis calon mintuhan anak itu. Jangan kena kasihan orang. Dimaklumi sambil. Jangan khawatir kita membantu sambil oh ikam salawi jadi toh kalau ada basic kada apa-apa tuh tatap aja 30 kena aku cari akan 5 jutanya kena ada jema marina ano calon bini muni sugih aja orangnya kena aku minta akan kasih toh. Nah patut juga ini kan deh nanti tangis lakiannya bulik ada kisah ada lagi nanti showan sapu tangan baju jimos ada kawa maksud hati hendak bersama tapi apalah daya terhalang mahar yang begitu mahalnya. Oke. Mahal ada gagam tak santai kawan ya yang lihat kawan nangis santai kawan santai-santai aja nenek kau nyaman aja sih kong. Nah, itu barakat ulama jadi kita tahu kayak apa cara nikah kayak apa orang bercerai kayak apa orang rujuk. Nah, itu tahu jadinya barakat adanya ulama. Ada 3 aja nabile. Ada 3 yang bercandanya tetap dianggap sah. Bercandanya tetap dianggap serius. Ada 3 aja nabi. 1 nikah. 2 talak. 3 rujuk. Nang 3 nih kada kawa digagayakan. Jadi langsung. Contoh
walinya sudah ada, saksi ada, lalu hendak nikah tadi mentes. Bisa loh kok orang mentes, tapi mentesnya nih kayak bujuran. Contoh ini nah, ulun jadi pangulunya, ulun mentes lawan calon pengantin, tapi bujuran nang kayak orang nikah. Aku nikahkan ikam anuai dengan seorang bibinian nang bangaran si Ano binti si Ano, nang walinya yaitu abahnya sorangan telah bawakil dan mengizini aku mengawinakannya dengan mahar 100.000 rupiah dibayar tunai. Jadi calon pengantin ulun terima menikahinya dengan mahar nang tersebut tadi. Kayak apa aja mun kayak itu akor je saksi itu sudah sah. Kenapa sudah sah? Tiwas bujuran mulai penyerahannya sampai habisan. Orang mun hendak mantes to si lalakinya aja disuruh, ijabnya jangan, kabulnya aja didengare. Misal ano ikam na mantes kah dulu, ano pengelola mantes, silahkan ikam. Kayak apa ikam jawab kabulnya kena, lalu inya sorangan bapandir, ulun terima menikahi si Ano binti si Ano dengan mahar sano dibayar tunai. Ya apa saksi mun kayak itu akor di saksi. Nah tuh kada bapak karena kada mulai pangulo. Ada gini mulai pangulunya bahwa mau bismillahirrahmanirrahim aku kawinkan nenek, kisahnya incaan loh kok, tapi bujuran. Jadi itu sudah sah dalam fikih. Incaannya dianggap bujuran. Lain mendasar incaan bujuran lah, incaan bujuran. Nah kayak apa incaan bujuran mbak? Incaan bujurannya gini nah, kayak kakanakan di sekolahan disuruh gurunya mulah tugas. Sekalinya inya mengambil tugas napa? Seekong bertindak jadi kepala KUA, seekong jadi pengantin lakian, seekong jadi pengantin binian, seekong jadi saksi, seekong jadi saksi. Lalu kisahnya menikahkan, sah lah minta nyata kada, walinya kada ada, saksinya kada ada, paham lah pian? Nah, jadi bukan berarti nang bercandanya dianggap serius, berarti guru eka wajah nikah tuh bergegayaan sampai kada kawa itu. Tetap wajib lengkap syaratnya, ada wali, ada 2 orang saksi. Paham lah pian? Nah, yang kedua talak. Kada kawa digagayakan, bagayaannya tetap sah. Lo kawai kena habis gaya ada lawan bini, timbul kena mana bini, namanya ikam ko talak. Padahal apa? Aku bagaya aja guru aja, bagaya aja, jatuhlah, jatuh. Kada kawa digagayakan, namanya ikam ko talak, bapak. Anak bernyanyi itu banyaknya lagu lain. Aduh sah bernyanyi lagu nginto. Begayaan haja tetap jatuh. Atau misalnya begagayaannya lawan kawan sambil mahampas bedom dunduman plak ya soalnya kutalak biniko ya inya bepandir begaya jatuh. Kada kawa digagayakan nginto, kada kawa digagayakan. Makanya bila kawin tuh mengaji dulu ilmunya, jangan sing kawin-kawin aja. Boboko pagalangan gana salawar kuitan sadang morok kawin. Ilmunya kada dipakai, jangan mengaji sambil betakon wantuan guru kayak itu. Bata talakan tuh nah ingat hinggannya 2 aja. Talak tuh hinggan 2 at-talaqu marratan di Quran. Talak tuh 2 kali aja. Bila talaknya sekali lagi setelah 2 berarti jatuh talak 3. Bila sudah talak 3 nih kada kawa bebulikan lagi. Kawa sakale bata talakan, oke lah mun binya babaikan kawa aja bebulek setugin selama masa idah belum habis. Amun masa idah habis biar talak 1 tetap wajib tajdidun nikah, wajib nikah biasa. Itu peraturannya. Imbah bata talakan pertama bebulikan sekalinya bakal lahi pulang, betalakan pulang, ditalaknya laki pulang nyambini 2 ada berarti talak tak sisa soteng aja lagi. Bila bakal lahi lagi dudik jatuh talak 3. Makanya lelakiannya talak tuh kalau dimamainakan jatah pian berucap talak tuh cuma 3 kali. Bila sudah tak ucap 3 kali prai dah kawa lagi hendak bebulikan, kecuali kawa bebulikan bini pian setelah pian talak 3 habis masa idahnya kawin lawan orang, dikawini orang, tuntong orang mengawini, dicerai orang, habis masa idah lawan orang tadi hanya nikah bahasa wan kita hakon lapian bini dirasai orang hola busiah tanyaman laki nandudi pada nang dahulu nyembini dia mau bebule kau ano pian yang aja ingatakan aja
bebulik mana aku jadi limbah anu nek nyam bini oh maaf nang hanyar tegandal pada nambah hari parai mengoy mencumoy dago mengoy tangis kawan nang napa lagi nepe aja aku nyaman lawan hanyar nek nepe. Nah makanya biar jangan tempatin nang mau bakal lahir langsung talak 3 bini. Ada yang menalak bini talak 100. Kamu muaran non bini, kamu ku talak aja talak 100. Maknya bini lebih pada 3 gini. 100. Nah, jatuh ham 3 lah. Bahkan jar ulama fikih talak nang mendekati angka 3 jatuhnya ketiga. Contoh, saking hendaknya nih manalak bini pina ganjil pada orang. Ikam menyai ya ku talak 2,5. Adalah dalam fikih talak 2,5 ada tapi kaidahnya ada bila tasambat angka nang mendekati kepada angka berikutnya jatuhnya angka berikutnya 2,5 parak lawan 3 jatuh talak 3 jauh lama nih makanya jangan aneh-aneh dia kamu menyaiku talak tengah 2 berarti jatuh 2 itu jangan main-main lah masalah talak jangan main. Kalau talak lewat WA itu hukumnya jauh ulama talak kinayah. Kinayah tuh wajib ada niat. Bilanya mencet bini nih, ikam ku talak ya. Di chatnya bini ikam ku talak. Jatuh lah minta belum tentu. Bila lakinya memang berniat menalak hanya jatuh. Mun niat lakinya kadada menalak bang, ada jatuh. Apa gunanya aja menulis nintok? Nah, Allah alaminya mungkin hendak bergaya tapi lewat chat. Nah, makanya lewat WA itu menghajatkan kepada niat atau bahasa nang kada jelas. Bahasa nang kada jelas itu termasuk talak kinayah ngarannya. Ikam kubulikakan ke rumah mama ikam. Bulik ikam. Jangan lagi berdiam di rumah hone. Talak lah nindak. Jangan dipadahkan talak. Usia laki nyuruh bini bulik wara ke rumah mamanya. Maksudnya dah, ini kada menalak. Makanya bila pandir-pandir nang itu wajib di apa ngarannya? Diteliti. Ikam semalam menyambat ituan binimu menalak kah nyuruh bulik wara kah? Itu dianyaki tak? Anyaki jujur. Jangan sampai artinya apa kita menyimpulkan sorangan. Ya banyak binian tentang kayak itu. Aku jadi suruh lakiku bulik pada omakku, berarti aku ini sudah tertalak. Hendakan balaki. Tertalak mana dia laki awal dia menalak aku nyuruh bulik bener demi mendamaikan suasana. Nah itu makanya biniannya dianyaki masalah talak tak pian mun laki kada manalak pian padahkan manalak kawin pian menurang kada sah nikahnya pian bazina hukumnya. Nah jangan dianggap enteng masalah nintok. Rujuk kayak itu juga rujuk itu artinya bebulikan lakian nih mbahnya manalak bininya ikam ku talak jarnya jatuh talak lah ada lawas isok bepandirnya biniku ku rujuk janya aku rujukkan biniku nya sah walaupun bininya kada mendengar nya merujuk aku rujuk biniku sah. Nah makanya biar hati-hati bener kayak itu nah bila lalakian nih apa ngarannya bila lawan lalakian nih berpisahan hati-hati bener itu bujur-bujur artinya ditalak bujur-bujur bila hendak rujuk bujur-bujur rujuk gitu. Jangan dianggap memainan lah jangan dianggap memainan hati-hati bener makanya Nabi tadi 3 hal itu nikah talak rujuk itu kadakawa dimainkan. Nah cara nikah itu kan ulama nang melajari nikah ulama nang tahu saya kira gini. Dan berkata sebahagian ulama laulal ulama'u lahalakal awamu walaulal ulama'u lahalakal umara'u seandainya tiada ada orang alim niscaya binasa orang awam dan binasa pemerintah. Jakanya orang alim tuh ada orang awam calaka, pemerintah pun calaka. Pemerintah yang baik itu pemerintah nang memaraki ulama. Itu baik tuh pemerintah tuh kayak
Bila ada masalah bertukar pendapat pun orang alim itu baik. Pemerintah itu pejabat nangka itu baik. Presiden Soekarno bahari bila ada masalah nangka ada kau dipecahkan sidin tak orang alim tuh bukanya orang alim. Siapa diantaranya nang rancak nang bisa memecahkan permasalahan Presiden Soekarno? Al Habib Alwi bin Muhammad bin Thohir Al Haddad Bogor. Nang sampai diundang sidin ke istana atau bahari Soekarno saking syukurnya permasalahan sidin selesai. Barakat Habib Alwi. Ditawari Habib Alwi itu hendak duit berapa? Hendak rumah kayak apa? Hendak mobil kayak apa? Kada aja Habib Alwi. Syuting dia aku minta jangan lagi aku dipanggil ke istana. Mimpian hendak apa masalah datangi ke rumahku, jangan aku disuruh ke istana. Aku ada minta duit, aku ada minta apa-apa. Nah, itu sidin jaga kita lain nam. Pian hendak napa guru rumah muturah mobilah hendak napa? Hendak duit hendak babini ya. Nah, napa? Ditawarin nang kayak itu, mungkin sabarataan kita rangkul rumah hendak juga pak, mobil hendak juga, mungkin bisa jadi kita nang kayak itu. Tapi sidin ada sidin aku rumah ada hendak, duit ada hendak, apa-apa ada hendak, jangan dipanggil aku ke istana. Aku di rumah hendak beribadat, aku hendak mengajar, jangan diganggu aku. Orang wali, tidak ada apa-apa Presiden Soeharto banyak di si perguruan. Presiden Soeharto tak biasa sidin minta-minta doa ke Habib Soleh Tanggul. Biasa Presiden Soeharto meminta doa dengan kiai-kiai besar nah ada di Jawa seperti Kiai As'ad Syamsul Arifin, wali besar itu nang di situ Bondo. Anak sidin kan Kiai Khalil nang Kiai Khalil As'ad situ Bondo. Itu hai ano wibawa benar orang tak sidin tak ulama besar di situ Bondo. Kiai As'ad itu bom aja berubah jadi semangka. Karamat sidin. Belanda membom pesantren sidin. Ajar Kiai As'ad, ajar anak murid. Kiai, bom. Tidak ada com di sidin. Semangka di sidin. Bom turun, ada meledak, harau buah semangka sampai ke tanah. Belahi santri makan ibuhannya. Bingung walanda napa kada meledak. Timbai pulang bom kiai semangka com jesiden semangka pulang jadinya keramat sidin tak kan. Presiden Soeharto biasa minta pendapat dengan kiai-kiai besar seperti beliau. Biji Habibie banyak juga toh para kalau ulama. Gus Dur tuh sidin jadi ulama seikungan Gus Dur tuh gitu aja kok repot sih Gus Dur. Pandiran orang tasawuf kayak itu, mengada tasawuf pada kauha pandir kayak itu kita repot terus. Sidin gitu aja kok repot. Banyak apa gagayaan Gus Dur tuh luar biasa kayak itu. Banyak mana gagayaan sidin. Pintar, super pintar, cerdas benar. Kayak sidin kan kayak Hasyim Asy'ari. Pintar, alim, wali. Abah Sidin Menteri Agama pertama di Indonesia, Kiai Wahid Hasyim. Pintar, soleh, alim. Gus Dur, anaknya Kiai Haji Abdurrahman Wahid nih. Anaknya Kiai Wahid Hasyim, cucunya Kiai Hasyim Asy'ari. Super pintar. Pintar benar. Jadi jar Habib Abdurrahman Bilfiqih, Gus Dur itu kedudukan sidin makomnya wali majzub. Majzub jadi. Aneh kalau kelakuan Gus Dur tak? Aneh. Menghadapi masyarakat ya nang di TV telete salah warhandep baju kaos bayar waktu sidin lengser dilengserkan bang tuh dilengserkan sidin menghadapi masyarakat baju kaos salah warhandep banyak namanya beti bomboh aja orang alim ngapa salah warhandep. Nah apa jawaban Gus Dur? Singkat aja, aku aja Gus Dur asalnya bebaju kepresidenan. Saat itu karena aku diampihi jadi presiden ku pacul nang tak tinggal baju lapisanku lawan salawar dalam nginto itu lagi ku bawa jaka aku Gus Dur keluar pakai baju presiden itu nang demo tuh sah kantor MPR tuh hancurkan buatnya karena artinya mun Gus Dur tetap berbaju presiden
bahasa para pendemo, Gus Dur tidak terima dilengserkan, hancur gedung tok. Tapi ya Gus Dur ku pacol, artinya aku terima dilengserkan, tidak terjadilah pertumpahan darah. Orang hanya mengerti Mbah Gus Dur mati. Hen, lagi Gus Dur hidup palapau menyembati. Padahal sih wali. Biar di Jawa itu ada orang rumah kebakaran, diliung oleh api. Di rumah di Badimpet. Ini rumah. Padat penduduk loh. Badimpet. Api itu datang rata. Tahu-tahu nang di tangahan kaliong. Kada dimakan api, nang lain kiri kanan dimakan api, nang di tangahan kada. Apa jar anu jimat di rumah igam nih, maka api artinya maliong. Itihi kada ada lalu jimatnya, lain pada sebuting gambar Gus Dur mencongkok. Gambar Gus Dur ada rumah kada kebakaran. Iya biar. Berarti kan luar biasa karomatnya. Gambarnya warato ada kebakaran. Bagus ya kita majang foto Gus Dur juga di rumah tak. Bapak bangsa kan. Gus Dur pajang wali nih tak, wali. Gus Jurang, apa pendapat Anda mengenai Inul Daratista? Bahari lagi Inul Guyang ngebor. Kan heboh toh? Heboh bahari ano dunia gosip nih berita. Gus, apa pendapat Anda tentang Inul Daratista? Saya tidak masalah ya Gus Dur. Pandir sidin bujur kada? Saya tidak masalah. Loh, kan ulama lain mengecam Gus. Semuanya mengecam Inul bahwa Inul ini over, kelebihan cara jogetnya. Saya tidak masalah kata Gus Dur. Saya tidak melihat. Bujur sidin, aku kada melihat ya sidin. Bujur apa? Bahasa Gus Dur mah dalam benar ya. Jadi jadi bahari itu rata-rata kebanyakan apa ulama-ulamanya sarek lawan Inul bahari sahnya tah. Nang kada sarek tuh Gus Dur ya bahari. Gus Dur kada sarek lawan Abah Guru sakumpul kesidin kada pandir sidin itu kan bahasa majas. Jadi kada ada istilah nang menyinggung langsung tuh ada lah. Kisahnya kita sampai nih Inul kemudian artinya datang bisa kumpul dipadahi lah dinasehati oleh Abah Guru. Kan ada aja tuh keberkahannya tuh ada aja. Nikah Ardila aja bakal ramat. Ya wapian artis lo dapatnya Abah Guru sakumpul bakal ramat nikah Ardila. Yang kalah tuh kita nih kita mati kayak apa? Bakal ramat kah? Bakal rame kah? Nah, kita nih apa biar. Wah ini sedikit-dikit bisa bakal ramat lah wah inilah. Jarang namanya itu maka dikubahin enggak. Bahari sidinnya turun nilai Lailatul Qadar. Hah? Turun nilai Lailatul Qadar? Bisa lah orang diturun nilai Lailatul Qadar. Semua orang bisa mendapat Lailatul Qadar. Semua orang manapun. Bila inya beribadat pas terjadi Lailatul Qadar, berarti inya dapat yang khairun min alfi syahrin tadi, nang lebih baik daripada 1000 bulan. Semua orang bisa. Tapi yang diberi oleh Allah pengetahuan, yang mengetahui dan melihat keajaiban Lailatul Qadar itu hanya orang-orang yang dikehendaki. Bisa melihat langit balah, melihat malaikat turunan, bisa karena Tuhan menghendaki matanya melihat. Mau tidak mustahil itu terjadi kepada kita, tidak mustahil. Tapi adab orang yang melihat Lailatul Qadar itu sunnah badiam, jangan diungkai. Nih kada aku aja malam tadi melihat langit balah, aku bukannya dapat Lailatul Qadar. Pengumuman dapat Lailatul Qadar. Jangan kayak itu. Kenapa? Karena itu bisa mendatangkan fitnah. Tidak semua orang percaya. Pasti itu kada orang kada beradaan percaya. Nang melihat tuh kita adalah saksi. Adalah saksi nang kawa membujurakan itu.
Ibarat pian video masih mending, video pun masih dicek orang asli kada, yalah kada kau asal-asalan, karena itu sistemnya rahasia ilahi yang diungkap kepada kita. Ya nang tuan guru bahari itu kan baudo ke sungai, tuan guru bahari, alim-alim orang bahari itu, soleh-soleh, wali-wali, malam-malam ganjil nih orang kada guringan, 10 terakhir tuh 21 sampai 10 terakhir orang kada guringan, bajaga bujur Lailatul Qadar. Ya nang tuan guru bahari itu bayi turun ke sungai jadi baudo loh, orang bahari itu rata-rata na alim bebulang di kepala bahari, gana-gana lilitan bulang di kepala, mamacul bulang mana tak pacol. Sidin tuh kada sadar pohon nior tuh kayak sujud di hadapan batang banyu, nah pohon nior sujud rabahan, nah palah aja sidin pohon nior ini maka rabahan berataan rajin cagat pinggir sungai ini rabahan, kada sadar sidin, kada sadar anda kayak tak pacol bulang anda di pohon nior, tuntong basuh betis baamin menghadap kiblat, bayah anak mengambil sorban pohon niornya cagat ke atas, rahatan baudo tuh kada sadar juga pada baudo tuh di sungai itu tarang benar, padahal lampu listrik ada deh tarang, sidin tuh kada sadar, babaya sudah sadar kehilangan sorban, tadi tarangnya dapat nih kadap sudah, ini tadi rabahan kenapa maka cagat, mana sorban kok di pucuk nior, ayo pian baya siang bingung orang sebarang menyebarang melihat apa jurang itu, nah kalabar di atas pohon nior dicek orang, oh sorban yang di kapalan yang dipakai tuan guru rajin, sadarlah orang kampung nior tuh kada ada ditabang, mun ditabang kan mana mau cagat bahasa guru tuh leh naik ke atas nior mandak sorban, tapi pintaran gurunya mandak kayak itu, maka orang kampung menyimpulkan sambil batakon mansidin, guru malam tadi pian melihat keajaiban Lailatul Qadar kah? Tahuam leh jasiden. Nah sidin menutupi tahuam leh jasiden. Tapi guru pian adalah kehilangan sorban. Sorban nang mana yo ya masih menutupi. Tuh nang di atas nior tuh ialah sorban pian. Maka di batang banyu pian. Hanya sidin kata kau mengelak lagi. Hehehe jasiden. Iya ai. Sorban kok napa kisahnya guru? Hanya sidin berkisah karena tanda hulu orang mencari tahu. Dan ini kada pengumuman aku buhannya dapat Lailatul Qadar, iya garang nah bacel pian berdapat Lailatul Qadar tuh kamu tadi orang berjubah hijau situ tarang bener nginto mana mau aku maaf pak hanya orang lagi hutang besintar tarang nah, belum tentu makanya nang hal-hal kayak itulah ingat akan kalau di antara kita nih kena Ramadan tahun kina ke tahun apabila ada nang terdapat keajaiban Lailatul Qadar berenai diam, amun Tuhan hendak memasyhurkan pian, hendak mengenalkan pian ke orang banyak supaya orang banyak datang minta doa, minta berkawan pian, terserah Tuhan. Yang penting kita jangan berkehendak, kita jangan berkehendak. Ada juga nang aku melihat langit balah aja, melihat langit balah aasaan kok aja. Aku melihat langit balah, aja kawan, guritku tak kamu hamo malam tadi pas kau guring, cucok aja rasa langit balah aja, ungang bener. Nah, jangan kayak itu kita lah, jangan, mana lah yaunya kisah Lailatul Qadar nih, jauh mana lah yaunya nih. Nah kisah anu adalah ulama adalah pejabat, nah artinya parakuan ulama tuh baik minta SBY Bahari, parakuan Habib Lutfi sampai Pak Jokowi. Wan Habib Lutfi bin Yahya tuh mau SBY itu lan Habib Munzir para lawan SBY para anu bubuhan sidin tuh anu apa ngarannya SBY itu para kawan Habib Munzir Habib Lutfi ketujuh sini para itu Pak Jokowi Bahari 10 tahun menjabat ada kegempangan para kawan Habib Lutfi loh ada kegempangan itu bagus pemerintah nang dekat dengan ulama tuh bagus cuma bila dekat dengan ulama itu jaga adab. Kita mendekati ulama niat hendak memakai nasihat ulama lain ulama nang di setir tuluput ketulahan orang sugih memaraki ulama bagus tapi niatnya memaraki ulama bukan hendak maatur ulama ini kade nang sugih tunjuk-tunjuk pun orang alim bapak
sugih para kawan ulama bagus beberkat, tapi bila si ulama memadahi nang sugih ini mau maase ada ini kada tabalik pian guru aja bila kada maase perintah kok ujar jangan nang sugih nih ampeh pian pemajelis di sini oh mai itu ngarannya maatur lawan ulama kada boleh itu kada boleh nyatakanlah lo kowe kena jadi orang sugih timur mah atur lawan ulama jangan justru ulama itu nang kita para kawan sidin kita minta aturakan guru na ulun ini duit sekian kamana yo ulun mau menggunakan ini oh jadi sidin tuh mereka pada pakai itu ada panti asuhan pinarakai antara situ kan nah kayak itu ini guru ulun ada duit na sekian ratus miliar kamana yo memakai ini ayo sidin dikamu kumpulkan bujang-bujang kawinakan bagus lah ulama nama atur ini kada si ulamanya nang diatur oleh si sugih lufut ngerti lo bian lufut ketulahan minto tulahan mon ulama makin Gus Baha bian Gus Baha itu tegas bian orangnya Gus jar bisa nggak ceramah di tempat kami hari ano tanggal seano jam seano kamu siapa kata beliau saya ulama kenapa kamu ngatur saya jam harusnya kamu itu nanya Gus jam berapa sampean bisa ke tempat kami bukan kamu yang ngatur kata beliau pian mau datang ke Gus Baha bapak dah hari bapak dah tanggal sari kisidin bawa jasidin kam atur ulama kabibisaan itu orang jasidin sarahakan orang alim anu nah guru kami ini hendak baacaraan menurut pian pabila yo nyamannya oh anu jasidin nyamannya jam saano malam anu itu top nang ya kayak itu dan ini kada sampai tuan guru aja diberi apa ngarannya diberi arahan pian guru kena bila baca ramah jangan lebih pada 30 menit habis itu guru pian bila baca ramah jangan menyinggung masalah ini jangan menyinggung masalah ini jangan menyinggung masalah ini jangan menyinggung masalah korupsi jangan menyinggung masalah ini